'meus poan. Setu penaos on bet evel medesin deoc'h, me 'ko medesin hag ar medesin a din Aotrou Laot, me 'gav din eo krog a-gozhni ganeoc'h. A-gozhni me? Ya me 'gav din ur penn-daolin me a zo deuet da vezañ kozh hag a-gozhni eo lakaat an dra emañ-se lakaat anezhañ da gaout poan e-barzh. Kas met n'eo ket posibl atav me! A-gozhni met n'emaoc'h ket mat me! Egile zo ken kozh hag an eus netra! Setu me 'gav din eo kentoc'h pezh a lavare Alphonse gwechall Qu'à la retraite s'apprête, l'arthrite s'invite et l'arthrose s'impose. Setu bon, eh, peoc'h bremañ Jean-Louis Laot, gant gant tout da vizere, gant da gant da mizeroù, gant gant da boan ha tout an dra, ou ket bet pedet amañ da zont amañ lato da Gerlouan da gontañ da da vizer ha tout, setu. Bon. Pezh am eus c'hoant goût kaozeal deoc'h eo diàr ar yec'hed. An dra zo un dra hag a zo pouezus hein, ar yec'hed. Ma 'peus yec'hed, ba ni 'neus yec'hed hag hep poent zo, hiriv e vez lavaret deoc'h rabat butuniñ, rabat rabat fumiñ re, dal bakor leun a gleñvedoù tro morse kwa. Met n'eo ket bet atav e-giz-se hein, hep poent zo zo bet hein, Ha 'peus gwelet 'peus gwelet tout ar re James Dean, Elvis Presley o vutuniñ e-barzh e sinema hag ar re hag ar re eo moget ganto hag a tan ha moget kwa. Setu ar butum a zo mat evit meur a dra. Bez on lavarout deoc'h, bez on goûtañ deoc'h istor an istor diwar-benn ar butum. Amañ zo istor un tiegezh mat. Istor ar tiegezh ar Feunteun Vras. Ar Feunteun Vras eo un tiegezh disheñvel, an tiegezh brasañ er c'hanton. Hag e-barzh an tiegezh-se, an hini o kas an tiegezh en-dro e oa Soaz ar Feunteun Vras. Hag a Soaz, honnezh a gase tout an traoù, lakaet tout an traoù en urzh hag an dud a vale e-giz ma eo ret kwa. Hag hi a jache an arc'hant hag a esperne an arc'hant a lakae anezhañ a-gostez. Hag eno, barzh an tiegezh-se, eno eo daou bern kolo eno. Uhel, renket eeun, troet brav gant ar marv warno tout, ur bern foenn evel diàr an taol. Ken hir hag e ya an tiegezh mat-kenañ. An teil, bern teil, bern teil, c'hwi 'peus soñj bern teil. Bremañ, sell ken ya bern teil, ar poent-se, poent teil. Renket brav, graet tout e voustachoù dezhañ, propr. Setu, barzh an tiegezh-se, hi eo Soaz ar Feunteun Vras gant an tiegezh en-dro bon, e gwaz, e gwaz eo bet ya prizonier en Allemagne e-pad pemp bloaz, setu n'o kollet tamm yec'hed hag N'eo ket n'eo ket n'eo ket gwall gwall gouest da da labourat setu hi eo a gas an traoù en-dro Soaz a feunteun a feunteun vras hag ouzhpenn didon n'oa ket met e bennerez pennerez ar feunteun vras en tiegezh mat-kenañ peadra forzh pegement setu anvet deoc'h. Tout ar baotred ar c'hanton a deue war-dro Katalig ha Feunteun Vras ha plac'h yaouank. Met Soaz eo war evezh ha setu hop, an eil wech egile, refuzet, refuzet. Pe e penaos laboure ket a-walc'h, pe n'o ket a-walc'h peadra, pe bon. Setu benn ar fin memestra, kaet Hep paotr dereat, yac'h, peadra dezhañ, hag ouzhpenn penaos mat da labourat ouzhpenn, setu. Bon, hennezh Feñchig eo, lavaret bon ba setu, eh dis donc, aozet ar friko en eured dispar. Penaos, hag an dervezh-se, Soaz ar Feunteun Vras n'o ket bet n'o ket taolet da evezh d'ar porte-monnaie, eno eo bet friko, ha pet leun a dud. Hag eno ne poa bet ne lieu saoz mayonnaise. Ha goude-se eo bet dia penaos langue de bœuf saoz madère. Ha goude-se eo ivez penaos omelette Ah, Norvegian. Ha c'hwi ho pedet ivez nebeut-tre. Setu friko bras, friko bras, setu pase mat an traoù, betek ar friko, setu neu, Feñchig neu, bon, derez war-lerc'h ivez kroget 'barzh al labour en-dro dre quoi. Hag ar Feñchig a lavaret me gas ar Feñchig me me a vije ret din kaout un tammig arc'hant atav evit ober kaout butum ya. Hopala! Hopala! a lavare Soaz, eh, a vamm-gaer. Amañ 'vezo ket foranet arc'hant gant ar butun morse mui. Eh amañ 'vo drebet hon tiegezh ma kroget da vutuniñ. Setu nac'het ar butun da c'houtañ. Ar Fañchig neuze ya emañ an morse la Fañchig ben neuze la Fañchig eh ben 'vezo ket tamm ah non non 'pad an noz neuze la Fañchig eh ben non non ne lavaren non non ma 'z eus ket butun me non non. Setu neuze ar verc'h neuze ya Katalig da welet e vamm Soaz neuze lavar dezhañ ah ya met Fañchig aet bon n'eus ket c'hoant 'pad an noz ket kalz ben e lavar ma 'z eus ket butun e vezo ket. Oh lavare Soaz poent bennak ez ao dezhañ poent bennak ez aio c'hoant dezhañ ket biloù lavar Soaz. Setu chomet mod-se kwa. C'hwec'h miz paset. Netra nevez. Tud memestra a vamm-gaer an hini gozh memestra lavaret kas int o c'hoant goude pe E verc'h-vihan pe e paotr-bihan kentoc'h kwa. Setu bon goude c'hwec'h miz memestra ah memestra drol eo me zo pennok memestra met n'eo ket pennek eo hennezh pennok kwa. Setu bon ah lavaran mat memestra pennok memestra met setu 'benn ar fin lavaret da Katalig neuze da verc'h kwa. Bon Kevour eo da brenañ un tamm butun dezhañ neuze kia. Setu roet tamm degaset un tammig butun dezhañ. Nervez war-lerc'h emañ eo. 'Barzh an noz war-lerc'h war ar gwele kloz, cholori forzh pegement. Soaz oh gwazh soaz Setu bon allez setu bon morse 'pad pemzek dervezh teir sizhun kwa. 'Pad ma eo butun. Eo ket ken a vutun goude teir sizhun. Setu deut Hag eo un dra nevez, setu Katalig deuet da welet e mamm dare aze. Ba ez ket ken a vutum hag adarre mouzhet arre. Ah, tamm unan neuze lavare Soaz neuze. Bon, la Soaz. Kea da bourk neuze da brenañ un tammig butum, met kement hag ober, preniñ ur pakad evit da dad neuze, ami.